Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratul mukarramun, para alim, para ulama, para habaib, para kiai, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus para seppo, para rèng seppo sè lebbi seppo dâri dhân kaulâ. Arè sorè mangkèn sè mè-samè sadhâjâ alèngghi tempat sè saè, jhughân mè-samè sadhâjâ èmoljâ'aghi sareng Allah. Sè molja Kepala Dhisa ka'dinto beserta sadhâjâ parangkattèpon. Sè molja ca-kanca pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama ranting dhisa ka'dinto. Sè molja Lora Tajul Muttaqin Asy'ari, wakil pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum Semereng. Sè molja para kiai sè mè-samè alèngghi ampon è tempat sè saè. Nyo'on maaf ta' bisa nyebbhut asmaèpon bâng-sèbâng. Sè sanget molja Sohibul Hajah Bapak Anwar sakeluarga. Sè cè' moljana para rabu onjhângan seppo tor anom. Ta' loppa Jamiatus Sholawat Al-Ghazali yang saya sangat mencintai. Sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Para rabu sè molja, ta' jhâng-lanjhâng pamator, tarètan, karana acara ka'dinto salameddhân pamberangkatan haji. Di acara manabi èkemmas kadhi ka'dinto nèka palèng abit, Pak, sajhâm. Sajhâm nèka mentok pon, Pak. Pas walimatul safar nèka 2 jhâm, Pak, 3 jhâm pangajiân umum nèka, Pak. Nèka ghi' buru ta' dâpa' satengnga jhâm pon ya'-kalèya'an, Pak. Nah, polè 2 jhâm, yâ, kan. Apa polè nèka rèdhek. Tapè kaulâ yakin, lastarè. Lastarè. Dhâggi' polè, ghi. Teppa' anga-anga sampèyan nèko odha'na. Pon. Kaulâ yakin, tarètan. Karana bâdâ sèttong dhâbu, è dimma bâdâ orèng akompol katello bhâi, tapè sèttong asokkor, maka sè katello nèka, Pak, sadhâjâ rahmatta hidayahda Allah nèka patoron. Bâ kan dhek-raddhek nga' nèka, Pak, pas asokkor samangkèn kabâdâ'ân nè'mat nèka èparèngè cellep sareng Allah, insyaallah, Pak, rahmat sareng hidayah Allah lan moghâ èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamana dâ' Sohibul Hajah Bapak Anwar, insyaallah sè bhâdhi berangkat haji Mekkah Madinah. Salaèn ka'dinto, tarètan, orèng berangkat haji Mekkah Madinah nèka ta' ghâmpang, Pak. Okoranna bânnè karana soghi, pas ka Mekkah malolo, bhunten, Pak. Bânnè karana mèskèn ta' andi' napa pas ta' pernah ka hajji, bhunten. Jadi, pangkat, titel, jabatan, dan kedudukan itu bukan jaminan. Malahan bânnya' rèng sè soghi, bita lebbi pèssèna, tako' ka Mekkah, Pak. Bâdâ orèng ta' andi' napa, tarètan, cè' karebbhâ ka Mekkah, ètakdir bân Allah. Ponapa orèng berangkat Mekkah Madinah nèka, nèka panggilan Allah, tarètan. Jhât èpanggil sareng Allah, karana abâ' serrèng mamadul dâ' ka Allah. Lèbât ponapa orèng sè sukses ka'dinto berangkat hajji Mekkah Madinah? Lèbât sokkorra abâ'. Karana Allah adhâbu, "Siapa yang mensyukuri nikmat-Ku, nikmat itu akan Saya tambah. Tapi sebaliknya, siapa yang ingkar kepada nikmat-Ku, nikmat itu akan Saya ambil." Korang bhender bhâsa pato'an, Pak, orèng soghi, Pak. Tako' ka hajji, tarètan. Ka Mekkah tako', Pak. Koranga orèng mèskèn bhender bhâsa sè du-bhender, Pak. Sampè' compo' kaulâ Sumenep, tarètan. Nèka bânnya' sè berangkat hajji Mekkah Madinah, apa polè nga' jhâman samangkèn, Pak. Jamaah kaulâ bhâi akan berangkat tahun ini, Pak. Bânnya' sè burunga, Pak. Karana ngèdhing isu jhâ' bâdâ perrang. Èngghi sè ngèdhing isu bâdâ perrang nèngghu TikTok malolo, Pak. Ta' nèngghu Al-Qur'an, tako'. Pas bâdâ sè mamadul ka pondhuk kaulâ, jhâ' TikTok nèka pesawat hajji arampak bân rudal, ya, nah. È dimma, Pak, mimpè nèka, tarètan. Nèka, tarètan. Mèlana orèng berangkat hajji Mekkah Madinah ta' ghâmpang, Pak. Ghânèka èpanggil sareng Allah. Orèng ma' taghâr berangkat hajji Mekkah Madinah, Pak. Entara ka masjid, masih apolong tabing, jhârâng, Pak. Anapa? Ta' èpanggil bhâreng Allah. Malahan roma rajâ, tarètan, orèng ngaghâghâ' jhâgrâ' thek-thek ta' nèngghu thek. Nèka musholana neng è dâlem romana. Ta' bângal, Pak, asholat tahajjud lèma bâkto. Anapa? Ta' èpanggil bhâreng Allah. Dhâddhi ponapa terro èpanggil Allah, kodhu bânnya' asokkor, tarètan. Apapun yang kita hadapi, itulah syukuri. Alako biarkan ollè sakonè', sokkori, tarètan. Bukan besar kecilnya rezeki yang barokah, tarètan. Korang orèng soghi bânnya' pèssèna, Pak, tako' ka Mekkah, Pak. Anapa ta' èpanggil? Kenapa tidak dipanggil oleh Allah? Karena kurang bersyukur, tarètan. Nèka bab mosabbhâbbhâ orèng berangkat hajji Mekkah Madinah. Bân polè orèng nèka kadhâng-kadhâng tako', Pak. Ca'èpon mon ngamok orèng è compo'na dâpa' ka Mekkah, èamok jhughân, ca'na sèra, Pak. Sobung kè sapa, Pak? Ca'èpon mon nampèlèng orèng è compo'na, bilâ hajji tampèlèng jhughân, yâ. Ca'na sapa, Pak? Sobung, Pak. Yâ, pèra' temmo pèrot. Temmo ronto ghighina pèra', Pak. Adâ' sè ngamok, Pak. Apa itu pembalasan? Bhunten. Napa ghuru kèyaè? Diberitahu oleh Allah, pekerjaan kaulâ nèka neng è bengko kadhi ka'dissa'. Itu ghânèka, tarètan, sè ètobhâdhi neng è Mekkah Madinah. Mekkah Madinah nèka wujuddhâ syahadat, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu wujudnya antara Mekkah dengan Madinah. Mèlana, tarètan, ponapa tojjhuwânna Mekkah Madinah, kèyaè? Nèka bânnya' sè atanya jhughân, Pak. Jhân ngè compo' abhâjâng padâ bhâi, ta' samè, Pak. Èngghân tempatta bisaos ta' samè, mèlana kaulâ serrèng nyampèyaghi. Umroh nèka bânnè hajji, tapè mon hajji pastè umroh. Soalna samangkèn bânnya' sè nyalènnè, Pak. Polana umroh la 10 kalè ta' èpanggil hajji, ta' nyaot, Pak. Bân nèka bânnya', tarètan, bânnè pèra' kanja compo' kaulâ Songennep, Pak. Aumroh bârâmpa kalè polana ta' koca' makajhi, ta' nyaot, Pak. Bilâ èpanggil, "Makajhi, sehat?" "Uh, sehat bulâ." Nèka orèng budhu nyaona, Pak. Dhâddhi hajji pastè umroh, tapè umroh itu bukan hajji. Anapa? Allah adhâbu è Al-Qur'an, hajji nèka sataon sakalèyan, saarè sajjhâm bâkto wukuf. Itulah hajji. Karena mangkèn bânnya' sala paham, bânnya' sè sala sè pahami, Pak. Engko' la dâri Mekkah pa' kalè, lèma kalè aumroh. Masa orèng dhiyâ ta' manggil hajji sakalè? Boh, nèka bânnè, tarètan, bânnè kennengnganna jhâ' kennengnga, Pak. Mèlana abâ' nèka, tarètan sè molja. Napa hajji nèka, Kè Ahmad Ridwan? Artèna nèka fitrah. Menjernihkan hati, membersihkan hati. Mèlana ghellâ' èdhâbuwâghi sareng sè abâkkèlè towan roma. Dhâddhi, abâ' nèka terro dhâddhi orèng sè mabrur. Napa mabrur? Mabrur nèka aghibâ tennang dhunnya kalabân akhèrat. Hakikina nga' ghânèka, Pak. Orèng berangkat haji nèka neng Mekkah Madinah pastè mabrur, Pak. Ta' insyaallah polè, Pak, pastè mabrur. Tapè sè abhâkta palèng mabrur nèka bhuto du'ana para rabu sadhâjâ, tarètan. Èjembatanè kalabân du'a, Pak. Doa itu, dhâbuna Kanjeng Nabi, kètab, tidak jauh berbeda seperti air. Sèra sè ta' bhuto ka aèng, Pak? Bânnè pèra' rèng ka'dinto, Pak, rèng Semmèrèng bhuto aèng. Bânnè pèra' panjhennengngan, Pak, bhuto aèng. Kè Ahmad Ridwan bhuto aèng. Air itu tidak jauh berbeda seperti doa. Sèra sè ta' bhuto ka du'a, Pak? Polana kaulâ la èkoca' kèyaè, ribuan santri yang diasuh di Semmèrèng, pas berangkat haji, blong-blongan, empon, Pak. Napa dhâbuna Nabi, kètab Lubbul Hadis, "Jangan menyepelekan barang yang sepele. Takut yang disepelekan itu lebih mulia dari orang yang menyepelekan." Orèng mangkèn kan lebur pèra' menyepelekan, tarètan. Nèka, Pak. Dhâddhi abâ' tidak bisa disepelekan, tarètan. Bârâ' kan ta' andi' napa, ma' oma taon tara ka Mekkah, sèng ta' andi' apa. Ampon, tarètan. Karena dhâbuna Nabi sè ghellâ', "Jangan menyepelekan barang yang sepele. Takut yang disepelekan itu lebih mulia dari orang yang menyepelekan." Nèka, tarètan, dhâddhi berangkat haji Mekkah Madinah nèka, Pak, jembatan utamana du'ana para rabu, para panjhennengngan, Pak. Nèka sebagai kendaraan menuju Mekkah Madinah, palèman polè pangowar ka compo'. Napa kendaraan utama? Bukan pesawat yang pakai mesin itu, tarètan. Bâb mosabâbbhâ du'ana panjhennengngan nèka, Pak. Dhâddhi panjhennengngan hadir dâ' acara ka'dinto, nyombhâng du'a dâ' Pak Anwar nèka tidak sia-sia, tarètan. Melangkahnya panjhennengngan sèttong kètab nèka èterrangngaghi, Pak. Dâri dâlemma panjhennengngan baru melangkah satu langkah. Nèka 70.000 malaèkat sè mamadul dâ' ka Allah, jhâ' bâdâ sala sèttong ommatta ajunan ka'dinto nyombhângnga du'a dâ' orèng sè bhâdhi nyabis dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, tarètan. Melangkah onjhângan nèka, Pak, lebih mulja, tarètan, dâri orèng sè aberri' sadhekka. Asalkan sè kaonjhângan nèka, tarètan, ongghuwân, Pak. Anapa ma' koca' ta' ongghuwân? Kan bânnya' rèng kaonjhângan, Pak. Kè Ahmad Ridwan apidato, jhâng-jhânganna apidato, yâ. Akhèrra dro, tarètan. Nah, nèka bâdâ, tarètan. Malahan dhing-kadhâng bilâ maca sholawat, Pak, diremehkan, Pak. Bâkto qiyam nyaman PHP-an, Pak. Malahan qiyam ka'dinto, tarètan, mahadir Kanjeng Nabi, ètabbhui kalabân hadrah. Napa hadrah è kètab? Hadrah ka'dinto istilahnya hadir. Pasèra sè hadir? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, tarètan. Dhâddhi, manabi maos qiyam nèka pas manjheng, Pak. Kanjeng Nabi nèka rabu. Hadis al-qudsi Allah adhâbu, "Di mana nama Muhammad disebut, di sana rohnya akan saya datangkan," tarètan. Dan nèka, tarètan, pentingnga kaulâ panjhennengngan èonjhâng kaangghuy marabu Kanjeng Nabi, syafa'atta khusus dâ' Pak Anwar sareng rajina, jhughân ghiliyânna dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Pak. Sè nomer duwâ', tarètan, abâ' nèka sè ollè mabrur, Pak. Manabi Mekkah Madinah bukan insyaallah lagi, pastè, Pak. Karena itu sumbernya, karena itu wujudnya syahadat. Tapè sè abhâkta'a palèng mabrur nèka bhuto du'ana kaulâ panjhennengngan sareng seppo para ru-ghuru, tarètan. Nèka, Pak. Mabrur nèka berrâ', Pak. Ta' padâ bân pangkat bân pamarènta, Pak. Kaulâ ompamana andi' pangkat doktor. Nèka ma' nyaè ta' kèra nyaè doktor, Pak. Cukup kiai saja doktor. Tapè manabi pangkat haji, biarkan nèka sè berangkat sè lakè', sè binè' pastè èolok bu' haji, Pak. Ta' osa sè binè', tarètan. Mobil la, Pak, èolok haji, malah ta' noro' ka Mekkah, Pak. Coba pon panjhennengngan nèngalè mobil Pak Haji parkir è masjid. Lèbât pastè ngoca', "Uh, mobilla Pak Haji, rè." Malahan mobilla ta' ka Mekkah, Pak. Ini yang disebut mabrur, Pak. Paona bhâi, Pak, ètebbhâs orèng. Dâ', Pak, ka lorong ètanya'aghi, "Dâri dimma?" "Nebbhâs pao." "Paona sapa?" "Paona Ajji." Malahan paona nèka ta' ka Mekkah, Pak. Mangkana, dâ' Pak Anwar, Mabrur nèka harus dijembatani dengan hati-hati tetap. Mabrur nèka bâ berrâ', Pak, ta' ghâmpang. Titel hajji nèka ta' ghâmpang, Pak. Nèka Allah sè aparèng, tarètan. Èngghâ entas binah bi' Pak Anwar mon dâteng nèka, Pak. Cècèr masjid è adâ'ân nèka, Pak. Jum'atan palèman ru kabhuru bâdâ tamoyya. Pas jamaah laèn nèngalè, "Poma' bâdâ tasbih, rè?" "Bârâ tasbihna hajji." Tasbihna noro' hajji kèya, Pak. Malahan tasbihna mellè Yampel, ta' ka Mekkah. Ontong, yâ, Pak. Sè sossa nèka ta' ko' pas salebbhârrâ cècèr. Wah, salebbhârrâ sapa cècèr è bârâmma? Salebbhârrâ hajji ro kabhuru malem nèka, Pak. Nèka malahan ngastètè, mèla bhuto du'a dijembatani mabrur itu ditaruh atau diliputi dengan doa, Pak. Wah, ta' ghâmpang, tarètan. Padâna kèyaè, Pak. Kèyaè nèka berrâ', Pak. Bânnè ghâmpang kèyaè, tarètan. Berrâ', Pak, titel kèyaè itu bukan titel pemerintah, tarètan. Kèdhi' polana dhâddhi Kèyaè Haji Ahmad Ridwan ghâ' maghâghâ, bâjâ, Pak. Berrâ', tarètan. Yâ, tako' bâdâna sè ghellâ', Pak, ghun, Pak. Mon tasbihna cècèr, pèndhânan, Pak. Tasbihna sapa cècèr? Kèyaè Ahmad Ridwan, ngèssè acara buru kabhuru langsung bubar. Tasbihna kèyaè. Sossa ta' ko' salebbhârrâ cècèr, Pak, ghun, Pak. Salebbhârrâ sapa ta' cangkè', ra? Salebbhârrâ Kèyaè Ahmad Ridwan, malem nyono' jâdiyâ. Nah, nèka, tarètan. Nèka, Pak, mèlana èjembatani kalabân do'a, sopajâ Pak Anwar sè ngarajina nèka dhâddhi hajji sè mabrur mabrura. Bân du'ana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Pak. Lan moghâ ètarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana nèka aghiliyâ dâ' sè berangkat nèka. Insyaallah akan berangkat tanggal 12. Tanggal 12 Mei. Insyaallah tanggal 12 Mei berangkat. Kèyaè Ahmad Ridwan, maghi insyaallah, insyaallah, jhâ' pon marè majâr, marè manasik, lengkap. Wah, mon ajhânjhi sè dheng-ghenteng Ahlussunnah wal Jamaah, Pak. Jhâ' tu-majitu, Pak. Iyâ, adâ' kodhu bâri' insyaallah, Pak. Karena bâdâ sèttong riwayat è kitab Durratun Nasihin, bâdâ orèng soghi, ghâghâ' jhâghâ' soghâ, Pak. Entara ka pasar, mellèya sapè, katemmo ka tatangghâ. "Dâmma'a, Kang? Dâmma'a, Bos?" "Mellèya sapè engko'." "Mon ajhânjhi, insyaallah, Bos." Islam panèngnga. "Insyaallah bârâmma, jhâ' engko' sadompet la pèssè èghibâ kabbhi." "Ella, Bos, insyaallah, Bos. Kan sadhâjâ kasokanna Allah." Dâri sombongnga, Pak, langsung, "Enjâ', mellèya sapè engko', berangkat, Pak." Dâpa' ka satowan, nabâr, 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 sella'-sella', dompetta ècapo' copet. Ngaghâ' dhâddhi majârâ, sobung pèssèna, Pak. Palèman. Sar-asar katemmo polè, "Bârâmma, Bos?" "Insyaallah, dompetta èlang kok." Nah, nèka, Pak. Mangkana mon abhânta nèka, tarètan, insyaallah, Pak. Nah, mangkana Pak Anwar nèka sè ngarajina, insyaallah akan berangkat tanggal 12 Mei, Salasa malem Rebbhu. Sè terakhir, tarètan, malar moghâ kaulâ panjhennengngan du'ana nèka èbâles amal ibadah sè lebbi bhâghus dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy kaulâ panjhennengngan sareng na' poto kaulâ panjhennengngan, malar moghâ èpatekka hajat jhughân hajji Mekkah Madinah, èparèngnga hadiah sareng Allah, atè sè jelas, sè jhennèng, sè mornè, kaangghuy ibadah jhughân bisa berangkat hajji Mekkah Madinah. Sè palèng akhèr, Pak Anwar nèka atas du'ana panjhennengngan, malar moghâ èpasalamet entar palèmanna, salamet doherra, salamet batinna, akal pèkkèranna, ka'dinto jhughân èpasalamet sareng Allah, sè berangkat jhughân sè ètinggal berangkat sakeluarga. Ka'dinto sè bisa èpadâpa' dhâ-kandhâna Kè Ahmad Ridwan, bâb mosabbhâbbhâ abâ' ka'dinto. Mènta du'a ka panjhennengngan sè dhâddhiyâ jembatan tor kendaraanna Pak Anwar entar palèman bisa abhâkta hajji sè mabrur. Nyo'on maaf tor sapora, kaèlafan pamator, tatèngka tatakrama sè ta' nyennengngaghi dâ' pangghilân panjhennengngan, sapora sobung bâtessa karana Ahmad Ridwan manossa biyasa. Akhirnya, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.